Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, kuv hais qhia txog ntawm lub WhatsApp no na, mas nws siv tau ntau yam. Yog tias koj siv, koj paub siv na yom, ces koj paub tias tau nyiaj li cas. Tam sim no na yom, mas yeej tsis tau laib na, vim tias nws tseem pheej tsawg na, nws nyuam qhuav yog 18, nyuam qhuav 182 xwb, cuv no 52 view, ces nws tsis tau laib, thaum twg tau 1000 los 2000 tom no mas koj mam mus pauv, coj pauv nyiaj mas thiaj tau na. Thaum koj pauv nyiaj koj coj mus pauv ntawm no, the cost house no, koj tsum coj pauv no yom. Yam tam sim no kuv coj piv txwv tias koj coj pauv yom, koj coj mus siv pauv qhov no, ok, pauv qhov no na, 100 thiab 80 no, ok, kuv siv coj pauv na, koj coj pauv ntawm no, ok, plus, ok, tam sim no na, yog tias zoo yam lawv hais no ces tam sim no ces koj tau 182, tiam sis qhov ntawd mas nws tsis yog na. 1000 no mas nyuam qhuav tau 10 dollar los 8 dollar xwb. Li ntawd xwb, ib yam qhov ntawm qhov no kuv pauv ces nws tshwm tau no. Tiam sis koj tsum muaj ntau tshaj ntawd. Yog tias koj tau mus qhov ntawm no tag, qhov no mas koj tsuas sim xwb yom, ces koj yuav tsum mus sim, koj tsum mus qhov ntawm no. Thob qab me ntsis yom. Yog qhov no, yog tias koj mus muaj tias bank account no, ces koj tau lawm. Bank account no mas nws yog 218 xwb, vaj ces yeej koj nkag tau lawm na. Ib yam qhov ntawm no na, yog tias koj siv no ces koj mus nkag hauv no, koj mus nyob rau lub teb chaws twg los koj yeej rho tau na no na. Piv txwv yam no, qhov no kuv piv txwv xwb na. Nws tsis yog tias tau nyiaj sai sai no mas yeej tau nyiaj ib yam sawv daws hais no mas, tiam sis nws tsis tau yooj yooj yim li qhov xav na. Tam sim no ces kuv twb tau 160 na, 166 dollar lawm qhov ntawm no lawm. Yog lawv twb qhia no yog ib cuv 561 ntawd ces nws tau na. Tam sim no ces kuv twb tau 166 dollar. Ces ntawm no koj tsum tso koj address, chaw nyob, state, the account bank thiab na. Ces lawv thiaj xa nyiaj tuaj rau koj. Koj sim los yog koj rho tawm no, ces koj no ok rau, ok. Ces koj mus sau koj tus PayPal, PayPal account los kuj tau thiab, koj rau tus dab tsi no kuj tau thiab. Piv txwv tias qhov ntawm no mas kuj mus rho tau ib yam lawv hais ntawm no yom, qhov ntawm no lawv twb hais rau kuv hauv no tias 60 hnub los ntawd thiab. Ces koj no tau no, saib zoo tso na. Tam sim no ces kuv pauv ntawm no ces kuv lawv 166 dollar yom, qhov ntawm no na. Qhov no mas tua yam xwb na, koj mus tsum muaj account bank los koj muaj ib daim npav rho nyiaj na, ib lub bank, thiab like, thiab koj tsum mus, yog tias koj tsis muaj ces koj siv PayPal hauv no yom, ces yeej tau ib yam nkaus thiab. PayPal tas 1 euro no, 100 no yog 800 xees na. Lawv yeej qhia hauv no tag rau yus lawm. Yog tias koj ntseeg koj tus kheej ces muaj qhov cia siab thiab mas thiaj tau thiab, koj tsis paub tias lawv dag los tiag thiab, tiam sis koj yuav tsum tau sim thiab thiaj paub tias tau los tsis tau. Tau tsis tau los nws yog siv dawb xwb na qhov no. Siv dawb ces nej tsis poob nyiaj ne. Tau thiab tsis tau los yeej tsis ua cas qhov no. Thaum no ces koj rau koj tus email account bank no rau, piv txwv tias koj rau 100 no yom, 1000 euro no. Ok, 1000 euro no, lawv tias because you don't have the necessary funds no tsis ntawd, kuv meem nyeem tsis meej ne vim tias kuv tsis kawm English thiab. You can't cash out the amount because you don't have no muaj tsawg, muaj 100 xwb. Kuv tso 100 rau yom. Ok, kuv tso 100 rau xwb. Koj yuav tsum tau muaj ntau 100 na, mas thiaj tau na. Tau na, ces koj rau PayPal, koj tus email PayPal rau hauv no. Ok, ib yam no rau. No tsis tau laib na, vim tias koj tseem tau cov nyiaj tsawg dhau na, cov percent tsawg dhau ces lawv tsis pub koj rho thiab qhov no. Yog tias koj muaj ntau 1000 euro ces koj mus rho yeej tau qhov no. Lawv twb hais tias koj muaj tsis txaus na, ces lawv tsis tau pub koj rho na. Ho raws li qhov puas tas kuv hais no mas lawv tias 200 ntawd xwb ces lawv yeej pub rho lawm. Qhov ntawm lub bank no lawv twb hais no ne. Yog sawv li ntawd no 218 xwb ces koj xam maj mus rho tau, tiam sis hauv no tiam sis koj yuav tsum tau muaj bank, ntawm no los koj yuav tsum tau muaj bank thiab, mas koj thiaj rho tau no. Yog koj tsis muaj daim npav bank ntawd mas koj rho tsis laib thiab na. Hais ncaj. Ok, li no xwb. Yog tias leej twg ho tsis paub ntau los qhia kuv thiab sau ntawv rau kuv na.